wena ubulala abantu ingabe uyotini kusomansa elanga lapho lokufika emazulwini ekhala umuntu umbulala ekhala umuntu ecela maxolo imizwa yakho kanti wena imika kanjani ekhala umuntu umbulala ekhala umuntu ecela maxolo imizwa yakho kanti wena imika kanjani Amkhokota ngoba siyazikolo tibambelela sajika mfukazulu sidweba sejikene somngoma nesomgokani dizilande phezulu manxuza konzima hayibo hayi latsha madoda umthathu wentombi ayinekabe zizwe ngoba isujejaphani engenaso isibaba lahlaba madoda ihwanqa lakho ujejaphani ibone round enjengesheleni soka lakabhacela lathi isidudi ngenalitho kwavula konakala awu madoda kumbuka lapho duncu bhenzu intombi zasemazweni zimshela ucingo wenombolo ozo-7 isho kuwe automatic umfokama ulala ibheskita mntakami basapha wena phansa la igexe imilenze omkakho mnimzana ndini ngahle zinkuni zomngam na ongaliphela ndibona kuphatshe komile kuthe ka hala uthini lapho wemaweza mntakabo omkhulu embodleni lehlaba ingoma madoda kajabula intombi kasepecaba phezulu emhlutha lapho izalwa khona awu madoda Wandiza ukuthi sendithini igazi hayi automatic mntakama kulonyaka nje imambani zeguga ngedolo phansi wavume wonke amacala ithi ngixolele ebambelela mfokazulu ngoba ndilodwa ekhaya phakathi komntu ozawuncengwa lo kobhala uzawuncengwa la wena umathi njengani